Дагестан халӑх поэчӗн Расул Гамзатовӑн 90 ҫулхи юбилейӗ тӗлне унӑн сӑввисен пуххи чӑвашла пичетленсе тухрӗ. Ҫӗнӗ кӗнекене наци библиотекинче ӑсчахсемпе ҫыравҫӑсем пахаларӗҫ. 9 ҫулта чухнех Расул сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. 7-мӗш класра вӗреннӗ чухне вара хаҫатра пичетленсе тухнӑ. Вӑхӑт иртсен вӑл Совет Союзӗн паллӑ поэчӗ пулса тӑнӑ. Гамзатов сӑввисене вырӑсла Роберт Рождественский тата Андрей Вознесенский куҫарнӑ. 1966 ҫулта вара унӑн сӑввисене чӑвашла Петӗр Хусанкай, 2013-мӗш ҫулта Валерий Туркай куҫарнӑ. Нумаях пулмасть ҫакӑн пек кӗнеке кун ҫути курчӗ. Вӑл «Вучах умӗнче» ятлӑ. Кунта Расул Гамзатовӑн эп чӑвашла куҫарнӑ 85 сӑвви. Эпӗ вӗсене питӗ юратса, савӑнса куҫартӑм. Унӑн поэзин тӗп темисем вӗсем туслӑха упрама йыхӑрни, хӗрарӑма, пикесене юратма йыхӑрни, пурнӑҫа юратни, тӑван ҫӗршыва, Дагестана, Кавказа юратни тапса тӑрать. Паллах, кун пек поэта хисеплемесӗр, юратмасӑр май ҫук. Паян презентациленӗ кӗнеке ячӗ «Вучах умӗнче». Гамзатов шухӑшӗпе ҫутӑ та ӑшӑ вучах умӗнче вӑл тӗрлӗ наци ҫыннисем пӗр ҫемье пулса чӑмӑртанса туслӑ пурӑннине сӑнлать. Расул Гамзатов кашни хӑйӗн ҫак сӑвӑ йӗркинче хӑйӗн пурнӑҫ пур тесе каламалла ӗнтӗ. Вуланӑ хыҫҫӑн, кашни сӑввине вуланӑ хыҫҫӑн чуна пырса тивет. Ун палли, ун сӑввисене ҫынсем юрӑсем тунӑ. Например, «Журавли». Вот ҫавна халь те юрлаҫҫӗ. Питӗ, ну, паллӑ. Ун сӑввисенче тусусене упрӑр, берегите друзей. Питӗ вот мана вот чуна пырса тивекен ҫак сӑвӑ. Тӑван чӗлхе. Тӑван чӗлхе сӑввине вӑл, мӗнле каламалла, хӑйӗн чунне уҫса ҫырнӑ пек. Вилетӗп-и? Каҫ чунӑм тухса кайӗ. Никам пӗлмест, пымасть халь ман пата. Таҫта ҫӳлте сас пачӗ ӑмӑрткайӑк. Уява пуҫтарӑннӑ хӑнасем Валерий Туркая ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тума пехил ҫитернӗшӗн тав турӗҫ. Пултарулӑх ӗҫӗнче ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.